Efesa kawhhran hnenih Paul cakuat thuhmaihruai. Efesa kawhhran hnenah Paul ih cakuat hi a hmaisa bik ah tikcu caan a kim tikah Pathian in famkim ih a tuah tummi cu van ah siseh, leilung ah siseh, siammi thil hmuahhmuah hi finkhawm ṭheh ih Khrih kha lu bik ih ret khi a si ti thu hi a thupi bik ah a ret. Cun leikhawvel milai hmuahhmuah Jesuh Khrih sungah pumkhat si theinak dingah hi Pathian ih tumtahnak bangtuk in minung pawl in tican nei ih nung dingah zaangfah a dil. Hi cabu a hramthawk ah cangantu pa hin pumkhat sinak ding tumtahnak thu a sim. Himi thu ah hin Pathian in a milai pawl ziangtin a hril? Jesuh Khrih sungah ziangtin an sualnak a ngaithiam in a luatter ti le Pathian ih thutiamnak cu Thlarau Thianghlim in ziangtin amah khannak ah a canter ti thu a sim. A ṭhen hnihnak ah casiartu pawl cu Bawi Khrih sungah pumkhat an sinak kha pakhat le pakhat an nun khuasaknak cio ah tican nei in an langternak dingah a forh. Pathian ih milai pawl pumkhat tein Khrih ah an lung a khat aw a si ti langternak dingah sim duhmi a langtertu tahṭhimnak hmangin a sim. Kawhhran cu taksa pum bangtuk a si ih Khrih cu lu bangtuk a si. Kawhhran cu inn bangtuk a si ih Khrih cu a kil ih inn hramṭauh bangtuk khi a si. Kawhhran cu nupi bangtuk a si ih Khrih cu a pasal bangtuk a si, a ti. Khrih sungah a langmi Pathian zaangfahnak hin hi cangantu ih ruahnak cu sang zet ah a thlenter. A simmi hmuahhmuah ah Khrih ih duhdawtnak, a pumpeknak, sual ngaithiamnak, zaangfahnak le a thianhlimnak thawn a sim a si. Thutlangpi, thuhmaihruai, bung 1 cang 1 in cang 2, Khrih le kawhhran, bung 1 cang 3 in bung 3 cang 21, Khrih sungih nunnak thar, bung 4 cang 1 in bung 6 cang 20, thunetnak, bung 6 cang 21 in cang 24.